«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Побег. Ҡасыу. Побег из колонии. Төрмәнән ҡасыу. Побег из колонии. Төрмәнән ҡасыу. В Уфе разыскивается сбежавший из колонии поселения заключенный. Өфөлә холоҡ төҙәтеү урынынан ҡасҡан енәйәтсене эҙләйҙәр. В Уфе разыскивается сбежавший из колонии поселения заключенный. Өфөлә холоҡ төҙәтеү урынынан ҡасҡан енәйәтсене эҙләйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».